Сәлеметсіңдер ме, балалар? Здравствуйте, ребята! Я рада приветствовать вас на уроке русского языка. Сегодня мы с вами продолжаем изучать раздел «Что такое хорошо, что такое плохо». Урок номер 23. Тема сегодняшнего урока «Жизнь дана на добрые дела». Өмір жақсы істер үшін беріледі. Сегодня на уроке ты научишься читать и понимать текст, отвечать на вопросы, выразительно читать стихотворение, использовать в речи местоимения. Упражнение номер 1. Прочитай выразительно отрывок из стихотворения Искена и Любаева. О каких хороших поступках Асана ты узнал? Назови их. Искен Елубаевтың өлеңінен үзінді оқы. Асанның қандай жақсы әрекеттерін білдің? Оларды ата. Если маму любишь ты, егер сен анаңды жақсы көрсең. А вот Асану верю я, он маму очень любит. Уж если что-то обещал, от слова не отступит. Поможет маме дом убрать и сядет за задачник. И часто маме говорят: у вас хороший мальчик. Значение слова «задачник» – сборник задач по математике. А теперь переведем это стихотворение на казахский язык. Мен Асанға сенемін, ол анасын қатты жақсы көреді. Егер ол бірдеңе уәде берсе, ол сөзінен қайтпайды. Анасына үй жинауға көмектеседі және есеп шығаруға отырады. Оның анасына жиі сенің балаң жақсы деп айтады. Произноси правильно. Что-то произносим что-то. Честные произносим честные. Хорошие поступки Асана. Маму очень любит. Если что-то обещал, от слова не отступит. Помогает маме дом убрать. Сядет за задачник. Упражнение номер 2. Замени выделенные слова предметы местоимениями. Напиши предложение с местоимениями в тетрадь. Қарамен жазылған сөздерді есімдікпен алмастыр. Есімдіктермен сөйлемдерді дәптеріңе жаз. Первое. Қайрат увидел дедушку с тяжелой сумкой. Қайрат атасын ауыр сөмкесімен көрді. Қайрат помог дедушке донести сумку. Қайрат атасына сөмкені көтеруге көмектесті. Выделенное слово «Қайрат» заменяем местоимением. Он помог дедушке донести сумку. Это предложение записываем в тетрадь. Второе. Школьники осенью помогали взрослым в саду. Мектеп оқушылары күзде бақшада үлкендерге көмектесті. Школьники помогали взрослым собирать яблоки, груши, сливы. Мектеп оқушылары үлкендерге алма, алмұрт, алхоры теруге көмектесті. Выделенное слово «школьники» заменяем местоимением «они». Они помогали взрослым собирать яблоки, груши, сливы. Это предложение записываем в тетрадь. Третье. Зауре любит читать книги. Зауре кітап оқығанды жақсы көреді. Зауре рассказывает брату сказки. Зауре інісіне ертек айтып береді. Выделенное слово «зауре» заменяем местоимением «она». Она рассказывает брату сказки. Это предложение записываем в тетрадь. Упражнение номер 3. Прочитайте пословицу. О чем она? Поделитесь мнением с одноклассниками. Напишите пословицу в тетради. Мақалды оқы. Ол не туралы? Сыныптастарыңмен ойыңмен бөліс. Мақалды дәптеріңе жазып ал. Доброта из сердца идет. Значение этой пословицы – настоящая доброта вырастает из сердца человека. Упражнение номер 4. Прочитайте слова и словосочетания.
Предположите, о чем может пойти речь в рассказе. Сөздер мен сөз тіркестерін оқы. Әңгімеде не туралы айтылуы мүмкін екенін болжа. Мальчики, балалар, бабушка, әже, уронила, түсіріп алды, кошелек, Амьян, вернули, қайтарды. Упражнение номер 5. Послушай рассказ Қайрата Жанабаева. Қайрат Жанабаевтың әңгімесін тыңда. Подтвердились ли твои предположения? Придумай заголовок. Сенің болжамың расталды ма? Тақырып ойлап тап. Мурат и Мирас торопились в школу. Мурат пен Мирас мектепке асығып келе жатты. Впереди шла бабушка. Алдарында әже келе жатты. Мальчики увидели, что она что-то уронила. Балалар оның бірдеңе түсіріп алғанын көрді. Друзья подошли ближе и подняли кошелек. Достар жақындап келіп, Амьянды алды. Вот здорово, сказал Мирас. Посмотрим, что в нем. Мне тамаша, деді Мирас. Оның ішінде не бар екенін көрейік. Нет, твердо ответил Мурат. Мы должны отдать кошелек бабушке. Жоқ, деп жауап берді Мурат. Біз Амьянды әжеге беруіміз керек. Мирас покраснел. Мирас қызарып кетті. Потом он пожал Мурату руку и сказал: Мурат, ты прав, надо вернуть бабушке кошелек. Содан соң ол Мураттың қолын қысып былай деді: Мурат, сен дұрыс айтасың, әжеге Амьянын қайтару керек. Мальчики догнали бабушку. Балалар әжені қуып жетті. Она сказала: Спасибо, ребята. Я очень рада, что в нашей стране растут такие честные дети. Ол былай деді: Рахмет, балалар. Мен елімізде осындай адал балалардың өсіп жатқанына өте қуаныштымын. Прочитаем словарные слова. Торопились, асығып келе жатты. Уронила, түсіріп алды. Кошелек, Амьян. Покраснел, қызарып кетті. Догнали, қуып жетті. Честные, адал. Произноси правильно. Поднять, поднял, подняла, подняли. Придумаем заголовок к этому рассказу. Добрый поступок мальчиков. Отвечаем на вопросы. Назови героев рассказа. Герои рассказа – Мурат, Мирас, бабушка. Расскажи, что произошло с мальчиками. Мальчики увидели по дороге, как бабушка уронила кошелек. Они подняли кошелек и вернули бабушке. Бабушка поблагодарила ребят. Почему Мурат не стал открывать кошелек? Мурат не стал открывать кошелек, потому что он знал, что кошелек принадлежит бабушке. Почему покраснел Мирас? Потому что ему было стыдно перед другом, что он хотел посмотреть, что в кошельке. Что сказала бабушка мальчикам? Бабушка сказала: «Спасибо, ребята, я очень рада, что в нашей стране растут такие честные дети». Упражнение номер 6. Выскажите свое мнение. Өз ойларыңды айтыңдар. Начните со слов. Мне кажется, что мальчики поступили правильно. Они догнали бабушку и вернули ей кошелек. Бабушка поблагодарила ребят. Итог урока. Сегодня на уроке я узнала о добрых поступках. Я научилась использовать в речи местоимения. Спасибо вам за урок. До следующей встречи.